En los últimos años el interés por el turismo de naturaleza ha ido en aumento y la pandemia acentuó esta tendencia, pues quizá valoramos más que nunca la importancia de los espacios naturales en nuestras vidas. En México, según cifras de ADMEX, la Feria de Turismo de Aventura y Naturaleza, el potencial de crecimiento de este sector es de aproximadamente 3.5% del Producto Interno Bruto, lo cual es enorme. Y en entrevista, Antonio del Rosal, coordinador general de ADMEX, nos cuenta por qué este aumento de interés es benéfico para México. Sí, definitivamente hay un incremento del apetito y desde hace años hemos visto un cambio en las preferencias del consumidor. Y esto se vio simplemente magnificado ahorita durante estos meses o años de pandemia. En términos de búsquedas a través de navegadores y tal, eh, eh, el segmento de aventura y naturaleza fue de los menos impactados, con un decrecimiento en 2020 de solamente el 10% en términos de search, mientras que otros segmentos de turismo se fueron prácticamente a cero. Además, el turismo de naturaleza puede ser un vehículo de desarrollo comunitario y al respecto Antonio nos cuenta. Absolutamente. Creemos que a través del turismo podemos incorporar a segmentos importantes de nuestra población que hoy no figuran dentro de la economía turística y acercarles este vehículo desarrollo económico, pero también de protección de nuestro capital natural y de nuestro capital cultural. ¿Tú ya conocías este tipo de turismo?